Кинематографийы дӕсны Гулуты Вячеслав абон бӕрӕг кӕны йӕ 80 азы юбилей. Уӕрӕсейы Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг арфӕтӕ исы бӕстӕйы алы рӕттӕй. Уӕрӕсейы кинематографимӕ цы вӕрӕн бахаста, уымӕн аргъ нӕй. Юбилярӕн раарфӕ кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ныхасы бар Гугкаты Иринӕйӕн. Мӕнӕ фӕкуыстон ацы камерӕимӕ. Весит всего-навсего 9 килограмм. Гулуты Вячеслав ӕнӕмидбылхудтӕй йӕ камерӕйы кой кӕнын зонгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн, объективӕй цард ӕндӕрхуызон у, зӕгъы зынгонд кинооператор, режиссер ӕмӕ продюсер. Камерӕ раргом кӕны адӕмы миддуне, царды цымыдисаг хабӕрттӕ. Алы кадры дӕр бавӕрӕн ис арф хъуыды. Вячеслав каст фӕцис кинематографийы хуыздӕр скъола ВГИК, Ӕмӕ кӕд аивадон кинойы курс фӕцис, уӕддӕр йӕ зӕрдӕйӕн хӕстӕгдӕр у документалистикӕ. Хорз ӕм кӕсы адӕймаджы цард ӕмӕ удыхъӕд куыд у, афтӕмӕй равдисын. Мӕнӕ портрет исын та мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Адӕймаджы ма агуырдтон, зӕгъын, кӕм дзы ис ахӕм герой. Рабочийтӕ, колхозниктӕ. Ӕмӕ ууыл нӕ, фӕлӕ уӕддӕр вот эти кадры как-то мын ам баззадысты мидӕгӕй. Фӕлӕ адӕймаг куыд у, афтӕ куы сисай, уӕд, уӕд кинонив чи у, уый дӕр адджындӕр вӕййы, хуыздӕр вӕййы. Уый мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы. Йӕхи тыххӕй дзурын Гулуты Вячеслав нӕ уарзы, фылдӕр кӕны фӕсивӕды кой. Йӕ зӕрдӕ дары, республикӕйы кӕй сног уыдзӕн кинотӕ исыны хъуыддаг ныры разамынды руаджы. Уӕдӕ нӕм ис куыд фӕлтӕрдджын хистӕртӕ, афтӕ курдиатджын фӕсивӕд дӕр, зӕгъы юбиляр. Хистӕртӕ ма нын баззади. Ӕз афтӕ фӕзӕгъын, махӕн нӕ мастертӕ чи сты, хистӕртӕ, уыдон никӕдӕм ацыдысты, фӕлӕ ам баззадысты. Ӕмӕ ма сӕ хъару ма у уыдонӕн кусынмӕ. Ӕмӕ йыр кӕстӕртӕ куы рбацӕуой, уӕд уыдоны хорздзинад, стӕй кӕстӕрты хорздзинад куы баиу уой, уӕд нӕм хорз кино фӕзындзӕни. Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг, Советон Цӕдисы кинематографийы хуыздӕр кусӕг, Уӕрӕсейы кинематографистты Цӕгат-Кавказаг хайады сӕргълӕууӕг йе сфӕлдыстадон архайд райдыдта Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы. Фыццаг иста сюжеттӕ, фӕстӕдӕр та бавнӕлдта кинонывтӕм. Ну-ка все, хватит плакать, ну! Расплакался. Йӕ фыццаг документалон кинонывтӕй иу «Плачьте, мальчики, не сдавайтесь», зӕгъгӕ, ирдӕй дзы ӕвдыст цӕуы спортсменты миддуне, ӕцӕг ӕнӕаразгӕ ӕнкъарӕнтӕй, ӕмӕ афтӕ у йӕ алы куыст дӕр. 2018 азы та Гулуты Вячеслав сси Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат документалон кинонывы тыххӕй «Счастливая звезда генерала», зӕгъгӕ. Уыцы хъысмӕт адӕймагӕн фены йӕ, ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ кино скӕны. Херӕ куыд скӕны, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзӕй лӕвӕрд ын у, йӕ цӕст, йӕ зӕрдӕ. Стӕй ӕрдзӕй, ӕвӕццӕгӕн, уый райгуырди кино кӕнынмӕ йӕ хъысмӕтмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йӕ бамбӕрста. Уыцы адӕймаг тынг амонджын вӕййы. Йӕ хъысмӕт чи бамбары, уый. Телефонӕй арфӕйы ныхӕстӕ Туаты Тиминӕйӕ, уӕдӕ фыстӕджытӕ та бӕстӕйы алы рӕттӕй. Поздравляем с Стыр бузныг. Спасибо, спасибо. Гулуты Вячеслав йӕ юбилейыл сӕмбӕлд уӕнгрогӕй, фидӕнмӕ йӕм ис бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ нысантӕ. Цы кинонывтӕ сфӕнд кодта, уыдоныл ӕнӕмӕнгӕй бакусдзӕн фӕсивӕдимӕ иумӕ. Гуккаты Иринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.